Nunna mual dawn a, Topa phatna la sa ni. Guam thukpi sung ka pai ciang, ama hoihna gen gen ni. A sia lam khut in hong len, hong kembit tenna tawntung. Topa hoih hi, hong nusia ngei lo hi. Siapan khantohna cih khawng gen ciangin ko nidangin ah ka innkuan sungah khantohna cih khat ka bulphuh kum un ah bang piang se ci na hi, na tuih cong khan gen dih tua za nuam a ngei. Hi mah ei. Khantohna i cih pen a definition panpan leng bang ahi a khantohna i cih maw? En bel i muh theih paka sum ai leh sumbawlte hau ding, cidamna hoih ding. En khantohna i cih nak le pen ei definition pen i muh theihte bek en gen e maw? Ahi hang a diakdiak a thu um mite a dingin ah Pasian in khantohna i cih pen ei definition tawh na kibang khol lo thei maw? Tua manin ah Isaiah sungah 55 ah no ngaihsutnate le kei ngaihsutna kibang lo ci Pasian in ah a gen mah bangin ah, khantoh kum ci-in ah ko zong 2015, 16 khat sangsang tel lian nawn keng in ah, a kum. Tua kum pen Pasian in ah ka Lai Siangtho sangkahna pan hong hopih in ah, no innkuan a ding na khantoh kum uh hi ding hi ci-in ah thu hong ngen. Tua le kei zong tua laitak pen ka pa sumbawl amah Manli le Calcutta kileh maw in ah, ei lamdan le suangbawl sok veng. Hi in ah khauh khat pai le a mezah en kithei ahih cianga Pasian in tuang ci mawk ahih cianga ka lai tu kum pen innkuan a khangto ding, kei muh pen bang hiam cih leh sum khang, sum khang, neihsa khang ding hi lian. Tua le ka pa khual hong zinzin in ah, kum lang khit khawng cianga Calcutta hong kiman. A puak khempeuh bei, Kawlpi ah ka inn neih sunsun teng uh pai, leiba zong tampi teng 400 kim khawng tawh om. Amah lah Calcutta kha thum thong kia in ah, tua laitak a Pasian dong in ah, Topa, khangto ding na cih bang hiam? Khangto lo bek tham lo, minus tung e maw? Leiba pi tawh om. Kei lah Lai Siangtho sangkah a kah laitak khawh ding nai lo, ciah ding, ciah lo ding, laklawh peuhmah laitak a om in ah Pasian dong, Topan bel hong dawng khol kei maw, i dot. Pasian pen ei lamet dan hong dawng pahpah khol kei. Ahi hang Pasian in pen hong musak, a sawtsawt ciang musak veve ka sak ah. Kei definition a bel a tungah khantohna i cih pen a kimu theite sakha in ah. Ahi hangah Pasian i definition pen khantohna pen sunglam pan hong kipan na hi zaw maw? Tua hi in ah, ka pa thong sungah kha thum Calcutta a om khit ciangin hong ciah in ah, amah pen Pasian in tua thong sungah deihtak lawpna thak, lawnna thak hong piaksak in ah. Ci mai ni, ei lamdan le piangthak mahmah kik, ci mai ni. Piangthak sang tung kik ci dan maw? Thangah kik, fire kik maw? On fire. On fire sa in hong tung in ah, hong ho in ah, sum le paite leitungah a kip bang mah om kei, Pasian bek mah thupi hi ci. Tua perspective maw, tua a muhna hong kikhel. Tua khit cianga ka Lai Siangtho sangkahna zong hoihtaka hong support, tua bek tham lo a, ka innkuan uh pen hong cidam mahmah ci ni. Neihsa bel tua laitaka leiba tampi tawm. Ahi hang innkuan hong cidam mahmah, Pasian ka lunggulh dan hong kibang toto ahih cianga. Koi Sia Sang Bawi khat, innkuan cidam na cih dan bang, bang cidam na cih na, a pumpi cidam a gen nuam nei a. Innkuan cidam i cih cianga i deihna khat innkuan sungah kibang thei. Hong kihual diamdiam, kilunghual thei maw? Tua dan a paikhawm to thei in ah. Tua cianga kum bei cianga ngaihsun kik in ah, aw, Topa gengen. Khangto ding a cih tua hi mawk lo maw? Amen. Tua kum bei ciang tua journal ka at kik ciangah ngaihsun kik kik in ah ka khantoh taktak na uh bang hiam ci. Ko pen kha lamah khangto in ah, ahi hang leitung lamah pen kha lamah i khantoh theih nadinga maw guai, leitung lam khawng i kiam phot khawng zong a kul hun na om dan hi. Ana om thei lo ding thu. Ahi hang hih lai pan thuthuk mahmah bang hiam cih leh, Pasian in eite pen tua a kiam den ding ang bawl hi lo. A kiam dia zong deih hi lo. Ahi hang i khantoh zawk theih nadinga themkhat bei i kiam phot khawng hun season khat Topa in hong nawksak maw? Min bang ci hiam cih leh, tai in i lam sung in ah deubu khat ah i om pak pen ahi ding mah hi a cih dan a. Pasian kha lamah i khantoh ciangin ah, ko bang tua khit zawh kha lamah khangto kan kuan ua khangto in ah, a lamdang mahmah, ka nau ka nuai a pa zong pen tua tua laitak a aman Pasian thu khong lunggulh khol lo. Kin se lo. Hih lamlak khong nuam a sa. Tua kum pan amah zong piangthak Lai Siangtho sang kah in ah, tun bang a man ding hi ta, pawlpi bang ah deihtak a pau an hi ta. Hi na, ko innkuan tun ka ki-et kik ciang a, kei tawh ka naute, ko pasal nga hi na, numei nih. Pasal thum in tu laitak Lai Siangtho sang kah. Kei zong kah, ka nau nih kah. Nih in ah music tawh Pasian na sem. Tu laitak. Tu laitak. Tua hi na, bang thupi penpen hiam cih leh, na sunglam, i sunglam, Pasian hong deihsak, i khantoh takpi leh, dena Job i gen, Pasian in maw, i supsa thupha bek lo, tua sang hoih zaw, a zah nih pen. Halleluiah. Zan khat thu nangawn hong pia thei Topa hi. Tua na ko bang, tua bang kong man tawh uh ciang a, tun Pasian huhna tawh, Kawlpi ah zong, inn mun khat nei zo kik. Cih dan a, kei lah Pasian huhna tawh, kum 4 kum 5 sungah US thum vei tung. Innkuan lah deihdan kibang in ah, kikhangto hi na. Tua ahih manin ah, khantoh kum i cih ciangin ah, taksa lamah i kiam pen kum zong hi kha ding. Ahi hang, i phawk den ding ah, Pasian in na taksa hong kiamsak ciangin ah, hong muhsak nop khat om hi cih pen. Halleluiah. Topa hoih hi, hong nusia ngei